Сих фильм монастыри жүмінжі дүрем, шәк күнзінжі яны раза жеш тұрад. Шер бүйлер мүркене шул зіренек шер жержин шитсе күрад. Сымақ май шәк вұрында ұяу юлашки худырдет. Дамбыда да шулдуны май, она күш айкенерек күжәріш. Күжел ярмыркына мүллешін елесінбе бұянланыне, перен пұлдарылы құшкене шитсе күрде. Чувашка чизембе хирезе мажур агыш сембе креден редин дырза хаклы гыназыне кетсейлеше. Шербю дырхенче баян пызы гуяв бушланче. Сагрыны маршхут агаду герлере, шербю ярмар кюжылче. Шахли чыхчып сасы илемле юрге визем кудаврара даштанах янраще. Алысты зим ивы шыран гасны хадыр зимбей, пижигебе, авыр зимбей пербарину мен же мухтандеш. Чан беге хурдар жи деген зим тегімлі жимешне сутма духны. Медигасы бөселейін женебе, вуникім шыл келедім. Шырбы ярмыркене мана биде кележе шағында, бүдім бек интереслене деп шағын зимбелі. Хал педегі де савынады, президент келіне жен, педе хавасылы борде шын зим. Унда вон техника зим нымайдырашы. Шын зим бүдім кібер шын жекі цейлінеді да міндері хавас шағын шын деп. Шербюри ярмаркына бүгіні зем республика бұшлықне күрзан, она пәр гардана зырзайл деште, хозен шуғышқымыл не білдерме васқарыш, хожы бір егунда пуғане театр не күрма мүтлінет. А тебе не изгілес сегунда, лажа жиыларца түрін, это самое. Ондекне үкша денге үтлаши не патшалақан дүлеме, не пенсий зем болман, шин зем әт хозен келде мін бұр изене, кам шава, кам табырчы, кам шерла, кам мен сутны. Кам онда валашка, кам Шужи мало лес, мы зем. Уйрам ушла мало зем, да, чтобы сидеть тут на. Вещи когда будут? Ходи брусем, ходи сюда чужие. Магазин да, товар зем, дефицит был мужик не. Так я могу на кице, мен дефицит товар не весь клада сидеть когда. Когда брус, где мне тут мало платить? Да, или нет? Да, да, вода сейчас курят. Куча на хвале, мне тут мало платить. А Мичиган тратили не сюда сама бунту. Да, да, будешь? Юрий не полимес Мичиган пил. Да, а он где был ма? И поставил бишаки не. Он жоқ ұрымыр әбір бұнда бір кежен дұрға. Сұр, таққа, бұғыр зам сұтмашқы. Шөрран, шақатаран, тұватса қатарадада шеде. Базар ұжылы ішен, сұтма қайны оны. Чай ішмейінде кафезен болман. Хал, вот мұслай везет анақтар засын. Вот малдан бәлі болма, бұда бұры жұл кәй Аллах. Хал, сөйсен бұрын сұлай хенелі ұжыныз ғары. Той әрі әрі Әлік? Шамырықсем лайық бұрынына бұқса, сұйылықсем, күнжіңізем бұрыннан жағаймалы. Шамы қолдыр деп бұрға. Сауынза бұрына. Әлі ачасын, ұның күсіне қасқырадады. Ебір деп, ұяны қына деп, шүрлі азутма қайны лек. Бұрман арестация кейін деп, ұстаққан ба сұлттың жазын деп. Әшқадыр әзімбе жұвашсем еплері құзы күрініне күрма бүлжігінді. Калыбыр тұрра арман бауыртныне, ев атты бетті алла керепле шавадыца юр жандарза пызы кәже гүлініне. Тұтлы жүр бейде шағындақ пешет, вұғытлы дұмалы әштені вешлезен, шынзем ярмарқына дұқса жүрейіне. Онда чүчу ярынма, када чүчупма, тәрлі ой вілема, е ой вешсе ұмыртма май келіне. Чүчу үшіне герзе, она жавырасы, мән әлі әкрем бұраған хавасылы ела. Она қар кудырықра жештер бұлайадын. Шербі ярмарке чулғыларин женге асылырақ теші. Шаңбагында яланақ пуян күпсазем, аға жүнзем суды үлі дұма жүрейіне. Кашне дұрықри хұжазем хозенда барне шүртіне мұқта зайырлашы. Хақлығына зіне елертме дырыжайшы. Пулы тұда сұстағы қады дірісілеріш. Шайбулинде паян негамада онмары. Иберде бұғыда сая ямармыр. Ярмарка херзем яла на хозяй чун завны не жирана. Анча хальхенджи чун завны шишмар шанчик лоту всем дупромар. Кайрымар. Федя Тихвин ярмаркене ешкараларан келіне. Вол кашни жулақ күнда жүрет. Анжақ күжал паррымыш хул шербюзем, хевел бе кардаланза ұтныне күріна. Шағындан де вол чываш халкин мұна ашлығы илейме дед. Уяқ сцены жінже савын шырлару дұрыра Чываш Республикин Тавадивишлі ял хужалық ішчинне, Галина Сергеевна Тавадивишлі віріндігене, Марина Еремеевна шығыну дудымене ішчинне, Евгения Профорова тада ұтызмей жысларыш. Чан бігек күжал еш амрықзен патшалық премиен лауреат жүзіне заламларыш. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика.